Yo, Dynamic Pegasus. The best helicopter display team in Southeast Asia. Ini cerita tentang Pegasus 2010 Laknus Surya Dharma. Pegasus berdasar berlenggok di udara dengan gagahnya, dengan indahnya. Dulu pesawat jumlahnya hanyalah 3, gerakannya pun mirip Patula Aspa. Tapi tak apa, itu hanya mula. Yang penting Pegasus tetap mengudara. Tak banyak orang tahu kalau heli seru, bikin semangat kita menggebu-gebu. Dengarlah suara yang menderu-deru, bikin kita jadi haru biru. Ini heli kecil tetapi lincah, manuvernya pun selalu indah. Jangan kau coba-coba di rumah, ini bukan mainan para bocah. Yo, Pegasus, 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 yo, Pegasus, yo, Pegasus, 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 yo, Pegasus. Joki Pegasus adalah pilot keren, dibalut obrol hitam kayak orang beken, bergaya seperti mode yang lagi ngetren. Jadi saingannya para anak band. Sekarang Pegasus 6 helikopter, lebih seru, lebih indah saat muter-muter. Ini butuh joki, bukan hanya pinter. Jangan minder, jangan keder. Tak banyak orang tahu kalau heli seru, bikin semangat kita menggebu-gebu. Dengarlah suara yang menderu-deru, bikin kita jadi haru biru. Ini heli kecil tetapi lincah, manuvernya pun selalu indah. Jangan kau coba-coba di rumah, ini bukan mainan para bocah. Yo, Pegasus, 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 yo, Pegasus, yo, Pegasus, Pegasus, Pegasus.